Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata jilanaka, kullakanaka, taqi Radio Tercer Éxodo isch'ukirinaka, jumanakaruwa may kutimpi, jumanakan jilatama, hermano Lino, arumt'anipxsma Señor Jesucristona sutiparu. Diosaxa bendispan, jilanaka, kullakanaka, taqi khitinakatix aymar laxra parlt'asipxtanxa, jumanakatakiw wakist'ata aka programax. Diosax ukhamaxa bendispanaya taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, taqi jupanakaru. Ukhamarakiwa arumt'araktan, kunalaykutixa Radio Tercer Éxodo, Bolivia, ukasti Altupata, Chuquiago Altupata ukawjatxa mayacht'asisktanwa, mayacht'asisktanwa Radio Red Wankani, Perú lugaran jikxatasi, Wankali lugarana. Jisa, ukhamaxa taqi Radio Red Wankani isch'ukirinaka, Radio Red Wankani ukasti 104.3 FM jawkankiw, jawkawjankiwa. Ukhamaxa taqi Radio Red Wankani isch'ukirinaka, jumanakarusa arumt'anipxaraksmawa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Siemprepuniwa apantan Diosan arunakapa, sapa sábado willjta qhantatinaka. Bueno, aka sabadosti, creo que último sabadoxiwa aka abril phaxsina. Ukham ratukiwa phaxsinakaxa jalaraki. Ratukiw jalixa. Seguramente jutiri programanakanxa yaqha phaxsiru mantxarakiñanix. Jay ukhamakiw tiempo jali. Kunja askispasa Diosaru thaqtxaña, janir tardïkipana. Ukhamaxa, munata radio isch'ukirinaka, kawkha chiqanakantix ist'apxta jumanakaxa, Dios taqi jumanakar bendispan. Aymaraki aymar parlt'asirixa, jila kullaka, Diosawa jumar bendicitam. Seguramente niyaw aka alwatanxa sartasxapxtaxa, porque waljaninakaw suyapxta diferente lugaranakana. Ukhamasti, alaxpach Dios awkithaya, licencia apst'awayañäni, arunakap liyt'asiñataki, ukatwa parlt'asiñäni jumanakampi. Pasiritwa qalltawaytanxa, entierro u sepultura. Jawka tuqita parlt'astanxa, ¿no? Entierro ukax p'amp'xaña, kunapachatix maynix janchina, jakañ tukuyxix ukatxa p'amp'xaña. Maysatx castellano saraktan entierro o sepultura. Aymaranx satawa uka cuerpo p'amp'xaña, allint'xaña cementerior, ¿no? Entonces, jawka tuqitwa parlt'astanxa. Waljaninak inas saraksta, ukax importantipachati. Jisa, wali importantiwa. Yo creo que pasiriw jumanakax ist'apxta, primera parte, jichhasti yasta juk'ampi continuañäni, sitix aka programan jan tukt'aykañänixa uka tema, jutirinsa may kutimpix continut'askañäniw. Bueno, sitix tukt'ayxañänixa, entonces jutirinakanxa yaqha temanakatx parlt'asiskakiñäniwa, sitix Diosaxa todavía jakañ churaskchistani ukapachax. Jisa, ukhamaxa, alaxpach Dios awkiruya mayt'awayañäni, oración tuqi jak'acht'asiñäni mä juk'a momento. Sitix juma jila kullaka p'arxtawayxstaxa, sartasxstaxa aka alwatana, naya chika Diosaru mayt'asirakimay. Kunja importantes Diosampi parlt'asiñax oración tuqi. Señor Jesucristo alaxpach akapach luriri taqi ch'amani Dios, jumaru jak'acht'asma aka alwatanxa. Taqi khitinakatix aka Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani, uka tuqi sapa sabadonaka ist'apxi arunakama. Aka alwatanxa waljaninakaw p'arxtarakpacha, jupanakampi juntuwa jumarux jak'acht'asipxsma. Señor Jesucristo, taqi khuyapayasiri, taqi munasiñani, alaxpach akapach lurt'iri Señor Jesucristo. Mayt'astax ist'awayitay aka alwatana. Jumaru mayt'asma aka radio tuqi arunakamax juk'ampi arsutañapataki. Janiw nayanx kunas utjkiti. Solamente nayax jumaru iyawsma, nayax uskt'aspa como mä instrumento, jumay aka alwatanx amuyuxsa enteramente usam gloriamataki. Enteramente lakaxsa jumaya aka alwatanx utilist'am, qullan arunakam liyt'añaxataki, arsuñataki. Jumaxa nanakchikasktawa, jumax ajayütawa, siemprepuniw jumaxa sapa mayni wawanakam chikäskta. Aka uraqpachana, kawkha chiqankitix wawanakamax, aymar laxra parlt'asiri wawanakamax. Jupanakaw suyapxi aka programa, Señor. Jumaxa aka alwatan parlt'asipkakita, arunakam tuq uñacht'ayasipkakita. Khitinakatix aka radio apnaqt'ki, uka técnico jilanakarusa, kullakanakarusa, bendist'arakim, Señor. Tanto Radio Red Wankani ukana, ukhamaraki Radio Tercer Éxodo ukansa. Señor, permit'itay arunakam liyt'aña aka alwatana, taqi ist'irinakataki. Jay ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan, Señor. Amén. Bien, ukhamaxa, entierro o sepultura. Jawka tuqita continuañäni. Ukatakisti, liyt'asiñän aka alwatanxa, Génesis. Génesis qillqata, capítulos 49. Capítulo 49. Ukasti qalltañäniwa, verso 29, ukat nayraqataru. Akham sasawsi Diosan arunakapax. Mandóles luego, y díjoles: Yo voy a ser reunido con mi pueblo. Sepultadme con mis padres en la cueva que está en el campo de Efrón el heteo, en la cueva que está en el campo de Macpela, que está delante de Mamre en la tierra de Canaán, la cual compró Abraham con el mismo campo de Efrón el heteo para heredad de sepultura. Allí sepultaron a Abraham y a Sara su mujer. Allí sepultaron a Isaac y a Rebeca su mujer. Allí también sepulté yo a Lea. La compra del campo y de la cueva que está en él fue de los hijos de Het. Y como acabó Jacob de dar órdenes a sus hijos, encogió sus pies en la cama y asperó y fue reunido con sus padres. Gloria al Señor. A ver, liyt'askakiñäni. Génesis 50, jichhax liyt'añäni. Génesis 50. Liyt'awañäniwa versículos 13 solamente, uka parte. Akham sasaw si. Pues lleváronlo sus hijos, a la tierra de Canaán, y le sepultaron en la cueva del campo de Macpela, la que había comprado Abraham con el mismo campo para heredad de sepultura de Efrón y el heteo delante de Mamre. Dios bendispan arunakaparu. Uka ukham liyt'awayañäni. Jumanakaw liyt'apxäta juk'ampi restante versiculonak, munata radio isch'ukirinak. Porque aka radion urax ratukiw jalaraki, ukat parte importantenakaw siempre liyt'antanxa. Palt'asisktan ukhamaxa, entierro o sepultura, jay uka tuqita. Kunapachatix maynix janchi jakañ tukt'ayxixa, siemprepuniwa cuerpopax p'amp'atatäxi mä cementeriona. Jisa. Uka tuqit palt'astanxa. Niyaw pasirixa palt'aniwayapxsma. Taqi Antiguo Testamentonkiri Diosan wawanakapa santo chachanaka, santo warminaka, jupanakaxa mayormente mä lugaranwa entierratäpxi cuerponakapana, janchi jakañ tukuyxapxi ukapachax. Abrahamaw uka lugar alatayna. Ukax mä cementerioñapataki. Kawkhantixa Diosan aceptiri creyentenakaxa, janchin jakañ tukuyxch ukapachaxa, entierratäxaspa, sepultatäxaspa cuerpopanxa, p'amp'atäxaspa, allint'atäxaspa cuerpopanxa. Kunapachatix Abraham jupax alawayänxa, jichhax ukawjarkamawa taqi Antiguo Testamentonkir santonakaxa, janchi jakañ tukuyxapxän uraqxan ukapachaxa, cuerponakapax p'amp't'atäxäna, entiert'atäxän, ukham sañäni, allint'at, laq'amp allxatt'ata. Laq'a tukxañapataki, porque Diosax chiqay aka cuerporux laq'ätawa, laq'aru tukxäta. ¿Ve? Entonces, ¿kunats ukhamäpachana? Por ejemplo, liyt'awaytanwa, qalltañataki, Génesis 49, ukawjana, versículos 29 ukat nayraqataru. Usuntata niy yasta janchi jakaña tukuyirjamäxänwa. Khitits parlasktanxa, Jacobo. Jacobo. Jacob ukaxa sutipax cambiatäxchinxay, satäxänwa Israel. Jisa, Israel. Uka Jacobona Israelan wawapaxay reyïchinx Egiptonxa, José sutini. Jacoboxa 12 wawanakanïnwa. Uka Jacob sutixa janiw Diosar gustkänti, ukatwa Diosax cambiäna, Jacobotxa Israel sutïxänxa. Jisa. A vecesax sutinakaxa janiw Diosarux agradkiti. ¿Ve? Saulo, Saulo de Tarso, ukas janiw ancha agradkänti Diosarux, ukat Diosax cambiawayxäna Pablo uka sutiru. Ukhamaraki Simón, Simón, juparusa cambiatäxänxa Pedro. Munat jila, munat kullaka. Uka arunak yatisaxa. A ver, wayna awkinaka, wayna taykanaka, khitinakatixa jumanakaxa jichhaki jaqichasipxta, casarasipxta. Bueno, Diosax bendecipxätampa wawanaka. Uka wawanakax matrimoniotakix mä regalo Diosax apayani, ukham siwa Salmo 27, versículos 4, 5 ukawjanakanxa. Entonces, como awkham taykkhamaxa, yatiñarakiw kuna sutis uskt'añäni. Yuqall wawächixa, uka yuqall wawasarux. Imill wawächixa, uka imill wawasarux. Kuna suts uskt'awañäni. A vecesaxa, jan suma amuyt'asakiw sutinak uskt'astan, ukham sutinin, akham sutinin sas. Pero de repente uka sutinakax jan Diosar agrarkchiti, jan Diosar gustkchiti. Como Jacob, janiw uka sutix agradkän Diosarux, ukax sañ munan engañador, ¿ve? Suplantador. Uka sutix janiw agradkän Diosarux. Ukatwa Jacobox cambiatäxäna Israel, jay ukham sutini. Israel, príncipe con Dios o príncipe de Dios. Gloria al Señor. Jichhax uka Jacob, uka Israelapï wawanakapampacha Egipto markankänxa. Josexa reyïchinxa. Ukatxa mach'a utjipan jupanakaxa Canaán uraqitxa Egipto lugararu, porque Egipton manq'añax utjäna. Josexa reyïchinxa. Ukat Joseawa wali manq'añanakxa, trigonaksa phawantayäna 7 maranaka, tunqunaksa phawantayäna, jawasanaksa phawantayäna, yasta 7 maranx walipuniw achjäna, ukat qhiparusti 7 mara mach'aw jutarakïnxa. Uka motivotwa Joseana awkipa jilanakapaxa mach'a Canaán uraqiru puritap kawsawa, Egipto markarux jupanakax jutxapxi jakiri, porque Egipto markan utjaskänxa manq'añax. José, jupäskänwa rey, jupaw walipuni cosechanakx apthapiyaskänwa, pirwa, pirwa, pirwa. ¿Ve? Uka motivotwa Jacob, jan ukaxa Israel ukaxa Egipton qamanuqtäna. Juk'ata juk'ataw yas Israel markaxa Egiptonx multiplicasïna. Pero primero maranakansti, hasta que Jacob, jan ukaxa Israel ukaxa, yasta jiwañampïxänu. Ukapachaw jupax wawanakaparu jawsthapïna, 12 pacharu. Ukatwa Jacob, jan ukaxa Israel, jupax wawanakaparux sixa: Nayaxa yasta wali chuymanïxtu. Seguramente akat mä qawqha minutonakaru, akat mä qawqha horaru, nayax janchi jakañx tukuyxäwa. Ukham amuyasta siw jupax. Entonces wawanaka, sitix nayaxa aka janchi jakañ tukuyxäxa, Egiptonkstanxay, janiw aka Egipton cementerionakaru janchix sepultätati, janiw enterritätati, janiw p'amp'itätati aka Egipton cementerionakäk ukar, qawqha suma cementerionakäskpas, janiw. Jan ukasti cuerpoxa apawayxätawa, kawkir uraqtix Abraham jupax alawaykänxa, Canaán uraqina, uka lugararuw apxitäta, jay ukawjaruwa sepult'anxitäta cuerpoxa, ukawjaruwa enterranxitäta, ukawjaruw p'amp'anxitäta siw. Kunja nusparkayas Israel, Jacob. Kunats jan munpachän jupaxa Egipto cementerionakaru p'amp'atäña. Porque Egipton utjpachän wali suma cementerionaka, jach'a cementerio, lujosos. Pero Israel jupaxa wawanakaparuwa jaytäna. Wawanakaparuwa säna 12 pacharu: Janiw kunapachatix nax janchi jakañ tukuyxax aka Egiptonxa. Janiw aka Egipton cementerionakaru jumanakax cuerpoxa enterrapxitätati. Janiw sepultapxitätati. Jan ukasti Canaán uraqiru kawkhatix Abrahamax alkan uka uraqi hititas jupanakatha. Porque ukaw janwa Abrahamax enterrata, ukaw janwa sepultata, esposapasa, Isaacosa, Rebecasa, ukhamaraki juk'ampi juk'ampi santonakasa, ukawjaru narux cuerpox entierroru, entiert'xiri, p'amp'xiri, sepultxiri apxitäta sasaw säna. Nusparkañaw janicha. Ukatpï palt'asisktanxa, entierro o sepultura. Kunatsa aka Jacob, porque jupat qalltix Israel markax, ukat anchhitkamas existiskha inti jalsun Israel ukaxa. Ve? Jupat qalltix wawanakapata, 12 wawanakapata. Y kunatsa aka awkix ukham maypachan wawanakaparu. Jani sepultatañap Egipton, jan ukasti Abraham alkanxa, Canaán uraqinxa, uka cementerior imatäxaña. Iski jupanakaxa Diosan sinti jak'apan jakapxänxa. Janchinsa. Jupanakaxa mä profetjama, mä patriarcjama Diosat katuqapxän revelación de que mä uru utjani jakatataña, jiwatanak taypit jakatatxaña, resurrección. Aka santonakax uk yatinxa. Ukat jupanakaxa janiw munkänti kawkhans enterrataña, sepultataña. Ukatakiw Abrahamax alatayna uka uraqi. Kawkharutix santonakax p'amp'ataña, ukkharkam, ukkharkam, porque uka Canaán, uka celestial, o perdón, khaya Canaán. Jisa. Uka lugaranwa mä urux jakatatañax utjani. Resurrección. ¿Ve? Ukawa judionakataki, creyentenakataki, Diosar iyawsirinakataki. Uk yatipxänxa Abrahamasa, Isaacosa, los demás santonaka. Ukhamaraki aka Jacob jan ukax Israel jupasa. Ukat jupaxa wawanakapar säna, cuerpoxa apxapxätaw. Kawkhar sisa, Canaán. Cueva de Macpela, kawkhatix Abrahamax alkanxa cementeriotaki mä uraqi, ukawjaruw p'amp'anxapxität, kawkhankitix Abrahaman cuerpopas, esposapan cuerpopas, Isaacon, Rebecan cuerpopas, los demás santonak ukawjaruw apxapxität. Gloria a Dios. Porque aka santonakax yatanwa mä uru utjan jakatataña, resurrección. Uka Palestina uraqina, Canaán uraqina, gloria a Dios. Nusparkañaw janicha, pero ukhamaw Diosan arunakapax. Jichhax ukxarux yaqha. A ver, a ver, yaqha. Génesis 50. Gloria al Señor. Diosax alabatäpan. Ukamp liyt'askakiñäni. Jichhaxa José khititix reyïkäna. Jupax también chuymanïxän mä urux. Ukat jichhaxa akham siw qillqatanakax, a ver, liyt'awayñäni. Versículos 21, ukat nayraqataru. Génesis 50, verso 21, ukat nayraqataru, castellano aruna akham siwa. Ahora pues, no tengáis miedo. Yo os sustentaré a vosotros y a vuestros hijos. Así los consoló y les habló al corazón. Estuvo José en Egipto, él y la casa de su padre. Y vivió José 110 años. Bueno, Joseax Egiptonxa 110 maranakawa jakawayataynax. Uksiw akanxa, estuvo José en Egipto, él y la casa de su padre, y vivió José 110 años. Y vio José los hijos de Efraín hasta la tercera generación. También los hijos de Macer, hijo de Manasés, fueron criados sobre las rodillas de José. Y José dijo a sus hermanos: "Yo me muero. Mas Dios ciertamente os visitará y os hará subir de esta tierra a la tierra que juró a Abraham y a Isaac y a Jacob". Y conjuró José a los hijos de Israel, diciendo: "Dios ciertamente os visitará, y haréis llevar de aquí mis huesos". Y murió José de edad de 110 años, y embalsamáronlo, y fue puesto en un ataúd en Egipto. Gloria al Señor. Diosax bendispa. Kunja nusparkañas aka santonakax. Kunapachatix José jupaxa mä uru reyïkän Egipton jupaxa, yasta janchinx wali chuymanïxänwa, wali chuymani, wali edadani. En alguna manera jupax yatisïnwa partxaña aka janchi jakañata. Ukat jupax wawanakapar jawsthapirakïna, bendecina, y al final jupax sänwa, ist'apxita sänwa. Nayaxa yasta niyawa jiwañ punkunkta aka janchin. Ukampis mä uru Diosax aka Egiptoru visitapxätam. Y kunapachatix Diosax visitapkätamxa, inas nayax ukkhax esqueletokïxchi, ch'akhanakakïxchi, janchixanxa. Janiw jumanakax aka Egiptor jaytapxitätati. Kunapachatix Diosax visitapkätam ukkhax aka Egiptot mistxapxät ukkhaxa, ch'akhanakaxsa apasxapxitätaw. Gloria a Dios. Kunja nusparkayas. José jupax yatïnwa que utjaniw mä uru jakatataña resurrección. Janiw Egiptona, janiw kawkha chiqansa, jan ukaxa Palestina uraqina, Canaán uraqina. Kawktix Abrahamax alana cementeriotaki mä uraqi, y santonakax ukawjarkama sepultatana. Jupanakay yatipxänti que ukawjan utjani jakatatañax. Gloria a Dios. Mientras Israel markaxa esclavonwa Egiptona, 400 jila maranaka esclavizata. Pero José jupax akan sänwa, mä uru Diosax visitapxäntam. Diosax visitänti Egiptoru? Jisa. Diosax visitänwa. Diosax visitaskänwa Egiptoruxa, Israel marka qhispiyxañatakxa, mä profeta tuqi. Uka profetasti satänwa Moisés. Gloria al Señor. Jisa. Diosax alaxpach Diosaxa, profeta Moisesampiwa isthapisïnxa. Profeta Moisés tuqiw Diosaxa visitaskänxa Egiptorux. Israel markapa qhispiyxañataki esclavitud kankañata. Kunja nusparkayas. Jay ukatpï jumanakarux parlanipxsmax, Diosax trabajipuniw mä chachampi, mä personampi. Diosax mä janchimpiw isthapisi. Jisa, ukapaspakiskiw aka tiemponsa. Diosax aka tiempon ukhamarakiw visitaskistu. Iglesiaparu, noviaparu. Alistataxañasataki, aka espiritual Egipto jaytxañasataki. Porque aka uraqpachawa jichhürux Egiptor uñtata, espiritualmente. Jisa. Aka uraqpach markanakan utji. Jaqin almapax esclavizata. Diosan wawanakapax kunayman esclavizata, uñisita. Jisa. Pero niyaw jaytxañäni aka uraqi. Porque Diosaw aka tiempon visitaskistu mä profeta tuqi, Moisesan urunakapanjama. Kunatakis Diosax visitaskäna profeta Moisés tuqixa Egipto markaru, Israel marka qhispiyxañataki. Ukatwa akan Joseaxa uk yatinxa, Diosax jupar uk revelanxa. Ukathaw Joseaxa janir jiwkasinxa säna wawanakaparu. Mä uru Diosax visitapxätam. Chiqpachapuniw visitapxätam Diosax. Aka Egiptoru. Jumanak qhispiyxañataki. Y kunapachatix Diosax visitapxätam ukkhaxa, uka tiempon inas nayan janchixax ch'akhakamakïxchin, esqueleto. Uka ch'akhanaksa apasxapxitätawa. Gloria a Dios. Jani aka Egiptor jaytapxitätati. Uk ist'asawa, kunapachatix José jupax janchi jakañ tukt'ayxänxa, wali especial bálsamo ukanakampiwa cuerpoparux yasta. Jawikipapxäna, warakipapxäna, ukatsti mä cajaruw imxapxäna cuerpopxa. Ukan seguramente tukuskpachänwa, yasta urut urutta, marat maratta, yasta esqueleto ch'akhakiw tukpachäna. Pero mä uru Diosax visitäna, profeta Moisés tuqi, jach'a tunka asut'inakampi. Jisa. Y mä uru Diosax qhispiyi Egipto marka taypita Israel markaparu. Kunapachatix Israel markaparu Diosax qhispiyxi mä profeta tuqi, jay uka urusti Josean ch'akhanakapax uka cajonaru apasxapxäna. Porque Israel markaxa Egipto jaytxasinxa, Egipto markat jupanakaxa tierra prometida, Canaán, lechis misk'is achkixa, uka uraqiruw sarxapxänxa, porque Diosaw uka uraq ofrecin jupanakaru. Y Josean ch'akhanakapsti apasxapxarakïnwa Canaán uraqiru. Kawkïritixa Abraham jupax alkäna mä uraqi cementeriotaki, kawkharutix santonakax p'amp'atäpxäna, ukawjaru p'amp'axañataki. Gloria a Dios. Kunat, kunalaykutix ukawjanwa mä uruxa utjani jakatataña. Uka cementerionwa utjani mä uruxa. Uka cementeriowa nichunakas jist'artani, ukata santonakax jaktapxani. Ukatwa jupanakax ukawjaru entierrasipxäna, sepultasipxäna. Ukatwa jumanakarux parlt'asinipksma, entierro o sepultura. Uka tuqita. Ahora, kunapachasa jakatatañax utjänxa, jichhakiw pasaski Semana Santa, ¿janicha? Kunapachatix Señor Jesucristox nayrïri jutawipana, uraqxankäna, ukat uraqxan jupaxa kimsa mara chikatani públicamente, alaxpach qhapax reinot parläna glorioso evangelio. Mä suma yatiyäwi, machaq noticia de que utjiw wiñayakaña. Janchix jiwani, Pero almanx utjiw wiñayakaña creyentenakataki. Utjiw qhispiyasiña taqi juchararataki. Ukapi evangelioxa mä suma yatiyäwi, machaq noticia. Jisa. Y kunapachatix Jesucristox Viernes Santo stanxayanicha, jichhaki pasaskchixa. Uka Viernes Santo chika uruta 3 tarde horaskamawa, khaya Jerusalén, Palestina uraqinxa, intix ch'amakt'awayäna, ukham si Bibliax. Phaxsis warawaranakas, qullunakas unxtana, mä jach'a uraq khatatiwi utjana, mä temblor. Ukham siw qillqatax, a ver, uñjawañäni. Machaq Testamento, Evangelio de Mateo, capítulo 27, ukawjankiwa. Gloria al Señor. A ver, liyt'añäni. Evangelio de Mateo, capítulo 27, versículo 45, ukawjitat nayraqataru, t'iskt'as, t'iskt'asakiw liyt'añäni, yast uranakax ratukiw avanzaraki. Jumanakawa enteramente restantes versiculonaka liyt'asipkäta. Nayax parte importantekwa liyt'äxa. Gloria al Señor. A ver, versículos 45 ukat, Mateo 27, verso 45. Y desde la hora de la sexta fueron tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora de nona. Ukax sañmanixa, chika uruta 3 tarde horaskamaxa, uraqpachawa qinayan q'ala ch'amakt'ayatäna, mientras Cristox cruzan liq'katatäskäna, Viernes Santo. Uka urux. Chika urut las 12 ukhata 3 tarde horaskama. Completamente ch'amaka. Uksaw akanxa, fueron tinieblas sobre toda la tierra. Nusparkayawanicha. Jisa. Mä juk'it thuqtañän aynach tuqiru. A ver. Versículo 50, ukat thuqtañän, siwa. Mas Jesús, habiendo otra vez exclamado con grande voz, dio el Espíritu. Y aquel velo del templo se rompió en dos, de alto abajo. Y la tierra tembló, las piedras se hendieron, y abriéronse los sepulcros, gloria a Dios. Y muchos cuerpos de santos que habían dormido se levantaron, gloria a Dios. 53. Y salido de los sepulcros, después de su resurrección, vinieron a la santa ciudad y aparecieron a muchos. Diosax alabatäpan. Kunja musq'as, Diosna arunakapax. Kunja chiqas. A munat jila, munat kullaka. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Aymara parlt'asiri Diosan markapa, wawanakapa. Radio Red Wankani ist'irinaka Perú lugarana. Anchakit aka arunaka entiendkäta. Kunapachatix uka Viernes Santo, Señor Jesucristoxa Monte de la Calavera ukawjana cuerpopax cruzar warkt'atäskän ch'akkatata. Niyawa chika uruxana. Uka horasata hasta 3 tarde horaskamawa uraqpacha total ch'amakt'atäna, qinayampi. Jisa. Janiw ukakïkänti, jan ukasti. Kunapachatix Diosax último aru cruzankasinx arsuwayxäna, porque cruzan jupaxa paqallq arunak arsux. Pero último aruk ukasti siwa awkixa. Katuyaxsmaw ajayuxa. Ukharuw Diosax anchakañ tukt'ayxi. Y kunapachatix ukhamäxänxa, uka Viernes Santo 3 tarde horasaxa. Kunapachatix Diosax jach'arut sänxa, awkixa ajayux katuyasxsmawa. Uka último aru cruzana, ukapachawa uraqix khatatïna. Uksiw akan Diosan arupax. Janiw nayax kuns amuyuxat parlkti. Kuntix Santa Biblian qillqatäki, ukwa liyt'asinktxa. Verso 51 sixa: La tierra tembló, las piedras se hendieron, y aquel velo del templo se rompió en dos, de abajo, o perdón, de alto a abajo. Uka jach'a Jerusalenan templo, ukan velo, mä velo tapt'äna santísimo lugara, uka velos amstat aynacharuwa ch'iyt'asïn siwa. Uraqix khatatiñ qalltäna. Qullunakat qalanakas qurum qurumiw sarxäna. Y de repentekiwa sepulturax jist'artäna. Sepulturanakax. Kawkir cementerion sepulturanakax jist'artpachänxa. Kawkharutix imatäkänxa Abraham, esposapa Sara, kawkharutixa sepultata enterratäkänxa Isaac, juk'ampi santonaka, kawkharutix enterratäkänxa Israel o Jacob, kawkharutix enterratäkänxa aun José jupana ch'akhapsa, y los demás santonakana. Uka lugaran, uka cementerios q'al llawirtäna sepulturanakaxa. Y uka jiwatäkän uka santonakaw jichhaxa yast jakatatxäna. Abraham jakatatxäna. Isaac jakatatxäna. José jupas jakatatxäna. Job, juk'ampi profetanaka, Daniel, mayninaka jaktxapxäna. Uka Viernes Santo alwaxa. O perdón, Viernes Santo tardexa. 3 tarde horasaru. Kuntix akan Biblian liyt'antxa ukhamarjama. Y uka santonakasti Jerusalenar mantäsinxa, walja familianakaparu uñstapxänxa. Uñstäsinsti chhaqtarakïn, uñstäsinsti chhaqtarakïn. Nusparkayäwanicha. Ukhamax ukatpï uka santonakaxa mayawjaruki sepultasipxänxa. Ukatpï jupanakaxa jan kawkhans p'amp'atañ munapkänti, jan ukasti uka cementerio Abraham ukax alkänxa qullqipampi, santonakax p'amp'atañapataki, sepultatañapataki, enterratañapataki, porque jupanakax yatipxänwaki ukawjan mä urux jakatatañ utjani. Y ukax lurasïnwa. Kunawsas lurasïnxa, Viernes Santo tarde horasana. Bibliax siw akan liyt'awaytanxa, chika urutha 3 tarde horaskama, y 3 tarde horarusti uraqiw khatatïna. Qurum qurumiw qalanakas qullunakat sarana. Uka uranwa sepulturanakax jist'artxäna. Kawkhantix santonakax imatäpkänxa ukatsti jupanakaxa jakatatxapxänwa. Santa ciudad Jerusalén mantasinsti walja familianakaparu uñsupxäna. Señor Jesucristosti uka viernes jayp'urakiwa p'amp'atäxarakïna. Pero Señor Jesucristosti jakatatxänwa domingo willta qhantati. Pero nayraqatxa santonakaw jaktänxa. Ukhamaw qillqatäskaraki gentil markatakixa. Primero Tesalonicenses capítulo 4, verso 16, 17 ukanx siwa. Qillqatanakax siwa: Los muertos en Cristo resucitarán primero. Gloria a Dios. Jay ukhamaw Antiguo Testamenton santonakax jaktxapxi. 40 urunakaw sarnaqasipki jaktäsinxa Cristjama, Cristo chika. Kunapachatix Cristox makhatxänxa, Asunción uruxa, ukkha uka santonakax mä qinayaruntat Cristo chik makhatxapxaraki gloriaru. Aun todavía jaktawayxänwa khititixa cruzan maynir lunthatax ch'akkatatäskän, uka lunthatax sänwa: Tatay, kunapachatix reinomar purxätax nayat amt'asit sän, ¿no? Y Diosax sänwa: Hoy mismo estarás conmigo en el paraíso. Gloria a Dios, kunja kusiñas. Bien, ukhamax ist'awañäni, mä alabanza, mä alabanza ist'añäni. A ver, mä q'uchu, jilata técnico, uskt'awayam, wakisirakiw Diosarux yupayst'aña, mä suma q'uchumpi. A ver, uka q'uchumpi Diosar yupayst'awañäni. Gloria a Dios. Tatitun amparanakapana, jan axsarasa mara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kuna Diosat saraqaykitaspa. Cristo jawatirixa, munasiñapaxmasa, suma ch'uxñanakapanayamanxa, Tatitun amparapan, jan axsarasa mara, quña jalirumanakapat suma. Tatitu awatiskitu, janiw kallkitaniti, jupam chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Imitaniw Tatitu, jupax ch'amanchitaniw, chiqa aski thakitux sarayta, jach'a llaktaypinkasas, jupax chuymachitaniw, chuymaxarus jupax samarayani. Tatitu awatiskitu, janiw kallkitaniti, jupam chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Jawatirixax chiqa, munasiñapax khuskha, phullch'iriw bendicionapax chuymaxan. Ch'amak llakin uñjaskasa, ni kuna ñanqhsa sarkati, suma Diosaxampi wiñayaw qama. Tatitux jawatiskitu, janiw jaykitaniti, jupam chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Jawatirixax chiqa, munasiñapax khuskha, phullch'iriw bendicionapax chuymaxa, ch'amak llakin uñjaska, ni kuna ñanqhasa sarka, suma Diosaxam wiñayaw qamara. Tatitux jawatiskitu, janiw jaykitaniti, jupam chikaw nay sara, ch'amapampiw nay sayt'a, ni kunas Diosat saraqaykitaspa. Dios, kunja sumas uka yupaychäwi q'uchux. Tatitux awatirixawa. Jisa, Señor Jesucristowa awatirinsa, awatiripax. Jupax jiwasarux uñt'asistu ovejanakapat. Chiqpach awatiristi jupapuniwa. Ukatwa San Juan libronx sixa, chiqpach awatirixa jakañapwa churasi ovejanakap layku. Gloria a Dios. Isa. Jichhürux utjarakiw jaqi awatirinaka, ukanakarux Diosaw utt'ayaraki. Pero mayninakasti sinti qullqi chuymampxarakiwa uka awatirinakaxa. Pero Diosan ajllt'at awatirinakasti conscientemente jupanakax awatipxi. Jisa, uka pä awatirit parli Bibliaxa, asalariado, ¿sí o no? Maynix. Qullqiki import juparuxa, ni importkit ovejanakax. Pero chiqpacha awatirïk ukasti, niw ancha intereskit qullqxa. Jan ukax más bien interesiw almanaka. Diosar irpkataña. ¿Ve? Ukaw diferencia. Pero awatirin awatiripaxa Señor Jesucristowa. Diosay bendispan. Ukhamax parlt'asisktanwa, entierro y sepultura. ¿Ve? Uñjawaytan akhakamax, ukhamax, kunats uka santonakaxa mä lugaranki entierrataña cuerponakapanxa. Janchi jakañ tukuyxapx ukhax munapxpachäna, chax entiendxtanwa. Jupanakax yatipxänwa que mä uru utjani, mä uru sepulturanakax llawirtani uka cementeriotxa, jakatataña utjani, resurrección. Ukat jupanakax ukawjaruk munxapxatayn enterratäxaña. Janiw Egiptonsa ni yaqha lugaranakana, jan ukaxa Canaán, kawkhatix Abraham jupax alkäna, cementeriotaki mä jach'a uraqi. Uka lugaran p'amp'atanakawa, uka lugaran enterratanaka, ukawjan sepultatanakawa, Viernes Santo, 3 tarde horasarux, kunapachatix uraqix k'atatkäna, qullanakas unuxtäna, qalanakas qurum qurum saräna, uraqpach ch'amakt'awayäna, mientras Cristox cruzankaskana, yasta, janchi jakañ tukuyarakïna. Uka momento jiwatanakax jaktxapxäna, santonakax. Kunja, kunja kusiskañas. Munata radio isch'ukiri. Taqi akanakaxa, aka arunakax kuntix parlt'anikusnaxa, imantatänwa. Janiw khiti pastoras, khiti teólogos qhanañchañ puedkänti akanakxa. Ni arsupkänsa, ni qhanañchapkänsa. Pero sin embargo, qillqatankaskanwa. Imantata. Ukatapï Apocalipsis libronx sixa, capítulo 5nxa. Aka libroxa paqallqu sellompi sellt'atawa. Manqhäxata, patäxata. Apocalipsis 5 ukanx siwa, janiw khitis utjkiti aski, digno. Aka paqallqu sellonaka ch'iyariri, ukatsti uka libro liyt'iri, uñjatiri. Liyt'asinsti qhanañchiri, janiw utjkänti digno. Pero mayniw dignona. Ukasti León de la tribu de Judá, Cordero de Dios, Cristo. Pero uka Cristox jichhaxa mä instrumento tuqipuniw trabaji, ukasti mä chacha, mä profeta. Uka profeta tuqiw aka imantatanakax qhanañchuta aka tiempona. Ukwa repetisktanxa. Kunja kusiskayasa. Munata jilanaka, munata kullakanaka. Ukhamax entiendtanwa. Antiguo Testamenton santonakaxa sartxapxiwa, niyaw jupanakax yasta paraisonxapxi. Viernes Santo, 3 tarde horasaru jaktxapxi, según Mateo, capítulo 27, lït'awaytanxa, verso 52, verso 53. Janis creekam, pero ukham siw qillqatax. Uka santonakatakix yasta arrebatamientox utjiwa, pasawayxiwa. Israel judío markatakix uka tiempona. Ukatapï uka santonakax solamente uka ujana enterrataña, p'amp'ataña munapxataynax. Jichhaxa, jiwasanakaxa gentil markästanxay, janiw judíoktanti. Jisa. Diosaw jiwasanakar thaqhasistustu. Esposapataki, noviapataki, iglesiapataki. Jichhax jiwasatakix utjarakiw jakatataña. Diosaxay sawaychixa. Jupax sarakisa: "El quien cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Porque yo soy la resurrección y la vida". Kunja kusiskañasa. Ukhamarakiw jumatakixa, munat jila, munat kullaka, sitix jumax Diosar iyawsastax. Jumax jichhaxa entierratäñamaw, sepultatäñamarakiw mä lugaran. Porque uka lugaranakiw utjani jiwatanak taypit jaktañax. Suyamay jutir programa, uka programanawa yatiyanipxäma a la luz de la palabra de Dios, kawkhans jakatatañax utjani Jesucriston iglesiapatakix, Criston noviapatakix, Jesucriston wilapampi alata creyentenakatakix. Kawkir creyentenakatixa desde antes de la fundación del mundo ajllitäpki. Diosax siw arupanxa: "No todo el que me dice Señor, Señor entrará". Bueno, taqiniw jichhürux Señor, Señor saspax. Pero janiw taqinïkaniti. Diosanx utjiwa ajllitanakapa. Según Efesios capítulos 1, verso 5, verso 6, ukawjanakan sixa. De que jiwasanakax ajllitätan desde antes de la fundación del mundo. Jupanakatakiw utjani jakatatañax. Paqallqpach iglesiankiwa creyentenakax formt'asi paqallqpach iglesiat: Efeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Uka paqallqu iglesiat formt'asi Criston noviapax, iglesiapax. Gentil uraq taypit, jupanakatakiw utjani jakatataña. Kunjamas Antiguo Testamentonkirinakatakix jakatatañax utjäna, ukat jupanakax jakatatxapxi Viernes Santo, 3 de la tarde, uka horas. Hace 2000 años, kunapachatix Cristo uraqin Calvario cruzan jiwkän uka tiempo. Ukapi Viernes Santo, horasax mayninakax yast Semana Santa, Viernes Santo, Sábado de Gloria, ukanakak yattanx, pero jani yatktan kunas pasana, kuns ukanakax parli, kuns signifiqui. Munat jila, munat kullaka, ukhamaxa uka santonakax yatipxän, ukat jupanakax ukawjan p'amp'asiñ munapxän, solamente ukawjan. Kawkir uraqtix alkänx Abraham Canaán uraqin. Jichha gentil markatakix ukhamarakiw, mä lugaranakiw utji. Ukkhanakiw utjan jakatatañax. Kawkha pachas uka lugaraxa, jutir programanwa continuaskañäni, entierro o sepultura uka temata. Janiy jumax armasimti, janiy pierdimti. Dios mediante, jutir sábado. Diosampikiw ukhamaxa, akhakama parlt'anipxsma, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Bancani ist'irinaka. Dios taqi jumanakaru bendispan, ukhamaxa, jutir programkamaya, Dios mediante. Qharür domingos ist'asipkakïtaw aka predict'at arunaka. Diosampiki sapxsmawa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukawjan nanakax yupaychasktan aka Altupata lugarana. Altupata, zona Villa Huayna Potosí. Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukawjanwa Diosarux yupaychasktan, ukawjanwa aka jakañ arunakaxa parlasiski mä profeta tuqi. Diosax bendispan. Ukhamax jutir programkamaya, Diosampikiya. Amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.